Né minab ada nak lanang-lanang, minab né Patih Madri né. Nah, suci masalah keruh. An pantuk. Nati winilatin ya. Nglayang kana tangi, tangi. Masih angul ati. Siwa tiga. Ring Wraspati kaprakin lima. Wisnu Warta Trayodasi ring Kala Wijaya. Ring Wraspati. Mula guminé jeblaga. Mula gumi maju, Gusti. Iya, bakal maju saya di belakang. Yén raosan, seni tari suba majalan. Seni ukir suba ada. Seni tabuh suba ada. Dateng lentuk ke benyek. tiang ngecek si kangkungé. Tiang terlambat teka mai. Oh. Wéh, di wong kan, wéh. Cak. Wang kompak. Wang kompak, baru yak liku, baru wajit ke liku ya ratu, kecap-kecap dengan kau. Kompak, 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 boleh yang malu. Bulan kenyal. Hei, orang ngecak. Hah? Ngelen. Telah roman duri. Di balik ewah ini dia. Telakan. Tegugur apa kamal? Dia bawa panggul, Jeng. Gedé ji panggul kang jegog itu. Wéh. Yang cicing sih. Oh, yang orang sih, yang pulau cicing. Dingin. Yang kan sudah ini, Jeng. Mun lagi sudah jadi drama, Jeng. Kok aja muda, Jeng. Yang gending, orang Jeng suling. Kok pemain putri entah, Jeng. Dia nak raja butuh nih. Ya, sing. Hah? Min. Min magadang tuh mah. Yo kalau dijan sih. Jajan gumi kupit jadi. Dang kalau di mau ini. Melukaran langit. Jago ini ke Betara. Lo penting masih. Dia catin ke Betara karago. Dia catin. Dia catin ke Betara karago. Dia manusia. Betara catin. Betara, Betara catin, Betara kemit. Gue jangan yang gede mau takon. Dia saya udah gitu ya, nang dia yang mukul ini. Mandiri kan ngemit tidak Betara. Aku dia sini cecak dia Betara kan sini akan dia manusia. Nah, sakit yang Betara, dia Betara kemit dia. Nah, sing ada untuk nang kemit Betara. Jadi apa? Berdimo kemit itu. Ujang berdimo kemit itu. Mas lakane itu. Yang udah ngejen mas kita aja. Cit lemo aja ngomong apa gitu aja. Aduh, nyén kebeli, yén mula berpikir secara logika sih itu. Dong ada yang remeh aja itu. Ya saya sih biar gitu cuma. Sudah dugul sih jadi kecil kamu nang jalan jauh deh dugul sih. Jauh sih deh dugul sih ya pada. Dugul karaja jadi kamu luas galung nih jawab jawab aja ngoyong gitu. Mana galung udah pakai kamu ratu Betara. Durung cara iki apa dukul Betara masih sing ijo cilik kamane nah. Ya ya ngor ya ketang. Jin kamane itu masih nang ini. Begitu ben tokok apa gelong jin udah. Jin udah ujan tokok gelong jin udah kan dia. Siapa sana kalau karang naik. Do jin gelong tokok ke jin yang utang. Saut tuh ya. Lah ya saut. Ini untuk memanusiakan tokok. Tokok kan pada jadi manusia. Jadi manusia orang sih jadi tokok ke ketang. Ya sih ya kotor benar sih raga tuh. Nah gitu main logika sih gitu. Ya sih gitu rasa sih ada sih gitu. Lagu di balik agama rasa, ya sih mau rasa. Cak. Wéh. Wéh, cak. Engkén tuh. Belum gambar nih. Ada Pak Bupati ini tenang, eh. Jangan aku tahu kali gambar ada. Pak Giri, jangan baik-baik ya Pak Giri. Benar kan Pak Giri mungkin? Benar. Ini benar. Mungkin dia kan. Benar mungkin. Ibu tuh benar. Kok main tinggi kelas berapa sampun? Kelas 4. SMP. Oh, SD. Adi sing magigi di SD. Ada sing SD kelas 4 bawah. Sira masih yang nih. What's your name? Siapa namanya? Gedé. Gedé sira? Apané gedé? Artinya Gedé Bintang Santika. Berarti senang membikin kedamaian kan? Nih, itu arti nadané. Sing nak kedah. Adi kéto ngudang cara udang cupak pokokné. Niki kelas 4 nih. Sekarang Pak Guru bertanya, satu tambah satu berapa? Dua, bagus. Dua tambah dua? Bagus, 100. Empat tambah empat? Delapan. Delapan tambah delapan? 16 tambah 16? 16 tambah 16, niki. 16 tambah 16? Siapa namanya? Hah? I Wayan Sani Arsano. Anak nomor kuda? Paling kelih ko. Adi Wayan nomor 2. Biasanya Wayan paling kelih ko. Nomor 1 ko. Lah beli bin. Lah beli bin. Sing lah. Dur beli ada bin. Eh, dur Wayan lah bin beli lah. Mok lah, mok, mok lah. Mok lah. Sing lah mok. Berarti anak nomor 1 wéh. Aku tuh bapak ngelah anak sini. Dua. Oh, jak adik eh. Berarti jak dua kan adik cewek apa cowok? Cowok. Ah, Wayan masih cowok aja gitu. Urin lah bapak nah, jak ibu. Bu, bu, kan si adik cewek nah, bu nah, kata nah. Eh, apa sih cowok-cowok terus, pang ada pagitian. Ya, satu tambah satu kuda? Kelas kuda? Bareng ya nih. Eh, nang biang gua aja dong. Jauh nak ngaji nak nik-nik gitu. Pelih raga sing tua ya. Sanget pelih ira rama yan kuang ngajak pianak cerik. Sanget pelih dadi nak tua ya kuang ngaji nak pianak. Alo kuang emo ngajak tan urung pacang kepanggung. Kumedan sipoking pianak dini nak cerik ke meto-meto. Harus aja nak cerik udah jadi. Yén secara metode dasar, nah niki SD napa SMP? SD, SD pagi-pagi anak-anak harus, pagi-pagi apa makan? Pagi-pagi harus mandi, tuh baru dua. Habis mandi harus gosok gigi. Gigi agar bersih harus digosok dengan obeng. Obeng anggon bersih gigi, pantes ngoyang. Tadi ah, odol deh bener nih. Oh, yén sing lah Delident, Pepsodent, yén sing lah Pepsodent, jeg malaib ka paon, uyah dén jema. Eh, yén sing lah uyah dén, jeg ka tukad malaib, jeg bias dén anggon. Yén sing maan bias dén, jeg do dén bobosok. Sing kéto asané. Begitu kemajuan bumi ini. Jani, kéwala i déwék telah tunggalan ikar kala. Iji laku nemu. Dul. Dul. Sungai. Nén, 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 mana beli? Tunangan cang ada ditu. Nyén tunangan ci? Dong Kodi. Nyén? Dong Kodi. Ya lemo lengah cing jangan tua. Yé, iya nak balita. Balita nyén? Bayi di atas 50 tahun. Dah. Tawang cang daya cing ngalih tunangan Dong Kodi. Apa tau? Pang énggal nggih nah mati, pang liuning ciman pun apa ngan? Yé, ya nak sugih. Nggih. Ya ngelah ané madan dealer. Dealer apa? Dealer Yamaha. Yamaha nggih. Yamaha Matic. Nah, mula sing mung gigi Matic nggih lengah ya. Oh, ya sing misi gigi, sing Matic ya datene. Lecen madan kéto. Tau ané bawah to. Dijan-dijane yo. Oh, ah. Dijan-dijane. Ijo kalian negak uli tuni sibuk yo. Ada sing ningal ci orto. Engkén? Tak mau kira kayang bayar. Ah. Nah, ngurang suud karya kal kayeh no. Apa mara cang ngalih ka kodi? Nggih. Ngelah masih cang tunangan bin besik dini. Artiné cemburu. Au. Nyén to? Pedih yo. Nyén to? Abang cang batu. Abang aji batu. Gendong batu. Iya. Ya, sebatas. Bulan 7 bulan tinggal cang cing entaran karya. Nah, okan Pak Bupati kenal yo. Ya, sebatas tato kenal aja yo. Mula kéto kéngkén ngalih pang baak kéngkén jo. Oh, kéngkén. Pang baak ajai krama. Nén, nén, nén malu gisi timpal cang besik. Nyén to? I Ketut Suardana. Nyén maran kéto? To I Ribut. Ada I Ribut. Yang iya leban ribut guminé. Artiné ribut to nemu temen ngaé wong. Oké, tau. Tau. Nah, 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 beli, nah, beli cang ka pesu. Nah. Tumbén cang ngigel. Aduh. Sai. Éngkén. Sai ngénterang karya dini. Ah. Urin cang ngigel kapah-kapah mai. Apa beli kal ngigel beborong, ah? Nyén morong? Gus Oko. Gus Oko nyén? Jak Gus Oko wiring kono to. Ah, sing nak liang ngayah ngigel. Sing bedé Ida Betara. Hah? Biasané duka Ida Betara. Duka, ah? Dingeh cangé. Éngkén. Kal yang tu bagus sing né kan opéng Sidakarya. Sing itu buat né. Sing sakit apa tumbén tuni, tuni, tumbén. Nyén? Ada topéng. Untuk karya yang topéng, topéng. Topéng khusus tuni. Topéng khusus tapel kan? Lain khusus pingsan sih. Aduh. Nyén to? Hah? Lijo. Yuli dini, Bo. Nyén to? Aduh, Cak. Iya. Sing nawang beli. Sing nyén? Cang sing nawang, masih cang énter, nawang sing nyer kader. Pingsan. Oh. Jadi di jauh jadi. Bo di itu jumah. Jumah nih. Oh. Nah, banyak jumah nih kan. Kalau cang luung dini gampang aja cang. Nggih. Sing perlu mulih cang. Nggih. Cukup Déwa Suwardana teka. Halo, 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 kata. Teka cang. Jak teka cang. Déwa Suwardana, halo, halo, kéné. Iya, Aji telepon kita kata halo, halo, Déwa Aji. Déwa Aji, halo, ada aneh. Déwa Aji, halo, halo. Oke, kan ada mau kopling. Ah! Déwa kopling ke menyamo ajak Déwa Réting. Iya, Déwa Réting orang Cina memisan. Iya, nyén. Ajak Déwa Ante. Iya, Déwa Ante itu memisan masih. Iya, nyén. Ajak Déwa apa ada stop ento? Ini mau stop itu. Oh. Sudah mau tugalan mau stop itu. Iya, iya. Ajak lampu depan nih, ajak lampu depan. Menyamo ya. Menyamo kan? Ajak spion ya. Iya, Déwa spion itu sing cocok. Ajak nyén. Sama aja. Oh. Sing cocok Déwa spion tuh. Ajak nyén. Ajak Déwa Réting. Ah. Ya, padu orang gini. Ngalam. Ngandha kidung rumakseng wengi. Leh, mau bunga nih. Engkén. Nih, ya. Pasti ulung. Ada nak mau bunga di tengah. Mungkin ini ujaya ulung. Oh, gitu. Oh. Luwih Iya. Marérén penebel senganan Baturiti. Marérén magambel jurusan nyiuk kopi. Nyén ngemang? Yuya ngemang. Nyén? Eh, Yuya. Yuya. Yang sing Yuya, Yurai. Onyang siapa? Iya. Onyang tawang cang ini. Kedadong-dadong tawang. Jujun-jujunné tawang. Iya. Yén bo dadongné tawang, biasané kakné jak kuik bayar. Cang nawang kakné. Nyén? Man Pico. Man Pico, cang Mang Pico, kalau saya ada né pedik. Pedik engkén? Dek kandik, ngapa pedik? Jak abang kandik, cang. Aku, engkén ada unduk, eh. Engkén ada unduk, eh. Oh, ada, ada, sing, maksudné tawang, cang, eh. Engkén tau. Apa keranané dek kandik pedik, ya, Ci? Ben engkén, eh. Yo cemburu, ben ci nyuang dadong batu. Ah! Ini betul, ah. Kemudian ya cemburu. Yén pedih masyarakat di dini, ya bisa menas progino, apa kena batu? Iya. Sing lah kan. Ada masih ada pedih sangat kencang. Nyén? Bas cang kéto sesai ada pedih. Nyén pedih? I kencing. I kencing? Oh. I kencing itu berdiri apa berlari? Apa i kencing kan nyogok ya? Oh. Oh. Aduh, berarti kurang etika. Adi kéto. Guru kencing berlari, murid kencing, eh, guru kencing berdiri, murid pasti kencing berlari. Oh, artiné? Aduh, artian sih, sing artian to. Ada, sing artian itu. Iya, kadén tena ada. Lo artian gitu. Oh, gitu. Don't miss your opportunity. Oh, jangan membuang-buang waktu. Buanglah pikiran yang kotor. Oh, buanglah pikiran yang kotor. Buanglah sampah pada tempatnya. Men yang cang buang kejap aku. Oh, komplek. Apa? Ah. Apa kadén ci omongan buang itu? Apa buang to? Buang dalam bahasa Indonesia beda dengan buang dalam bahasa Bali. Buang bahasa Indonesia. Buang dalam bahasa artinya entongan. Oke, buang bahasa Bali. Tadi cang takon ci dong batu nak takon. Ya. Lu takon, nah, napi buang bahasa Bali nih? Jo, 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 kéto ngobak kan sanggonya. Ini paling sanggo nih. Je. Nih, Bo. Lah. Sing lihat nih. Nanya nih. Sanggo. Nawang sanggo. Eh? Mémé nu uli Pangsan, bapak nu uli Plago. Bapakné sanggo. Mémé nu uli Pangsan. Oh. Bapak nu uli Plago. Oh. Pangsan. Sanggo. Sanggo. Pangsan dan Plago. Mula adan asli itu? Hah? Adan asli itu? Sing adan paling to. Adan paling. Oh. Sanggo. Aja oke. Kelas kuda, Bu? SD. Oh, sing gorgi ya, gorgi. Oh, penepung penasaran bagus, ah. Apa bagus kéné? Cai, ora iban cai. Oh. Minen. Engkén to? Mula gumi canggih, nak kemudian koné moyatnya gedé-gedé. Iya, gedé-gedé moyatnya. Iya, eh, sing. Cang ngelap mula ngongkon nih. Ngongkon apa? Jani nih pang kéngkén jén ben pang ngidang nganti ke jam 5 semeng. Te cang léklék koné jam 7 ngigel. Cang nu ngelih gaé, cang ko mai sing mara. Asal pelih sing ngomong aja cang jak ciri dan ngigel lo katanya ya. Iya, yan bani beli sing teko mai cang lapor. Cang, ijo cing lapor. Yo, ke Pak Giri. Pak Giri. Oh. Wes, sing lagi Pak Giri. Cang mau timbal cang Pak Giri. Timbal apa? Anu, cang mau moto aja ibu nih. Iya, tau. Mani panak cang anu nah, kata anu. Iya, ngoto, Ci. Oh, saja aja. Yén sing koné moyatnya engkén. Iya. Nak ngudiang manusa kéweh moyatnya. Kéngkén manusa moyatnya. Coba takon cang. Eh, mapan manusa ané madan ngelah utang. Nyén utang. Manusa mautang. Nang utang nyén. Beli mautang, cang mautang, ida dané onyo jam. Lho, kéto aé mau ngomong. Kéngkén tau. Adi cang ora cing utang, sing nyén cang utang. Beli mautang tetelu. Ané madan Tri Rena. Besik. Ada Déwa Rena. Dua. Ada Pitra Rena. Telu. Ada Resi Rena. Né madan Déwa Rena. Mautang kén Ida Sang Hyang Widi. Nyén cang utang. Beli mautang, cang mautang, ida dané. Nyén cang ora cing utang sing Sang Hyang Widi, eh. Bener. Apa taén nanggeh cang sing Sang Hyang Widi, eh? Ah. Kemudian nganggeh. Lho, adi cang ora utang. Eh, ada beli uliannya. Dengan cang. Oh. Dengan cang mémén cang ajak bapan cang. Ané ngaé mémé ajak bapan beli nyén to. Eh, mémé cang. Oh. Dadong cang ajak pekak cang. Ané ngaé dadong ajak pekak beli nyén. Adi cang takon cang sing lekad cang situ. Iki mau sejuk takon nih. Artiné cang matakon kan, Oh. Beli. Mapan ada ketekan sajeroning catur dasa widi kéngkén ada manusa. Apa madan catur dasa widi? 14 undagan dadi manusa. Nggih. Ada 14, ada ané madan panak, ada mémé, ada dong, ada kumpi, ada kelap, kelakar, tunggul, tunggal, waréng, klepekan. Bok, dadi 14. Nganti lantas Prajapati. Oh, begitu. Mawinan né Ida Sang Hyang Prajapati né ngaé manusa. Ida Sang Hyang Widi. Mawinan.